Atongoi ma ũlei matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, na mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nĩmatambũa Kĩtui meikũlya mũkamba ũkwatana na kũũngama ĩtina wa Kalonzo Musyoka ĩvindanĩ ya ũsakũani mũnene ũthengeete. Maineenea ndambũkanĩ ĩĩ, atongoi aa nĩmatũla mũtĩ atongoi ma ũkamba ala mateũkwata mbau Kalonzo Musyoka, maimeta asaliti kana avũnyanĩi ma mbaĩ ya mũkamba, maikũlya ene nthĩ kũmaveta na kũmenũkya ũsakũaninĩ mũnene tũendete. Onesmus aĩkw'o na yu nũkũtũelesya. Atongoi ma ngalĩko ya ũlei matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, katĩ wa atongoi angĩ, nĩmatwaĩsye ndambũka yoo ya mĩthenya ĩlĩ vaa kauntinĩ ya Kitui, vala mambĩĩsye ndambũka yoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ kũya Katutu, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, vala mathuthya akamba kũũngama ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnene ũla ũkĩte, maiweta kana nĩwe wĩkwatyo wa mbaĩ ya mũkamba. Masyĩtwa ala nĩtwĩtwe kũũ, kuma kũla numĩte nũndũ wa andũ aa maitũ nĩ kwingĩ, na no vaka nũmesye. Kwa hivyo mimi sina ubaya na CNN, ni haki yake afanye yale anayotaka. Kana ti w'o? Bora ndakathoosye mbaĩ. Kana mwasya ata mbaitũ? Kwa hivyo mimi sina ubaya na yeyote. Kĩla kũmanza nĩ kĩvĩla kya president wa Kenya. Zote bado akitaka anakaribishwa, tusonge mbele, twĩnũke kĩvĩla, twĩye makana mwasya ata mbaitũ. Atongoi aa nĩmookĩlĩlya mbakora atongoi ala maumĩte vaa ũkamba na methĩĩtwe mateũkwata mbau Kalonzo Musyoka ĩvindanĩ yĩĩ ũkũmantha ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya, vala maweta atongoi asu ta asaliti ma mbaĩ ya mũkamba, maiweta kana ti waĩlu kũkwata mbau President Ruto ĩvindanĩ yĩla Kalonzo wonanĩtye wendi wa kwosa ovisi mũnene wa nthĩ ya Kenya. Mimi nauliza swali, huyu Kalonzo Musyoka ndio kiongozi wa Wakamba? Mngetaka akuwe rais? Mngetaka afaulu? Imekuwaje mtu mmechagua ndio anatatiza safari ya Kalonzo ya kwenda Ikulu? Kwa nini watu ya Mwingi West mnanyamaza? Mjumbe wenu anaenda kwa Kasongo kumhujumu, kumhangaisha Kalonzo, kumharibia jina, kumtukana na kusema Kalonzo ni bure. Nyinyi watu ya Mwingi West, kama huyu Kalonzo atapata matatizo, nyinyi ndio tutalaumu. Nyinyi ndio watu ya kulaumiwa, kwa sababu nyinyi ndio mmechagua hii kijana. Mbona mnashindwa kumwambia anyamaze? Atongoi aa nĩmaweta kana vinya wa ũteti vaa ũkamba ũkumana na ene nthĩ kũnyuva atongoi ma kyama kya Wiper no kana kũnenge Kalonzo vinya wa kwĩthĩa atonya kũneena na mbaĩ ila ingĩ na ũkũmbaũ. Nyinyi mnatakikana muungane nyinyi nyote chini ya kiongozi mmoja, kiongozi anaitwa Kalonzo Musyoka, muje kwa meza ya kitaifa na kura yenu yote, na kwa kuheshimu Kalonzo Musyoka huyu, watu wote ambao watachaguliwa Ukambani hii, wachaguliwe kwa chama gani? Chama gani? Gani? Wacha nione watu wanasema Wiper, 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 Wiper. Atongoi aa nĩmaweta kana vinya wa kĩũteti vaa ũkamba ũkumana na ene nthĩ kũnyuva atongoi ma kyama kya Wiper no kana kũnenge Kalonzo vinya wa kwĩthĩa atonya kũneena na atongoi ala angĩ va nthĩ ya Kenya. Kama mimi najaribu kumsaidia Kalonzo, nyinyi ndio mnamvuta chini. Tunajaribu kuleta Kalonzo juu, kumleta juu. Huyu CNN na akina Mutuse wanamvuta chini. Nyinyi na ni wafuasi ya Kalonzo. Kalonzo anavurutwa chini mkifanya nini? What are you doing about it? How will Kalonzo succeed if your MP is bringing him down and you are quiet? Umenyamaza. Kenya yote, Mount Kenya hii na kĩvĩla twĩkĩnũkya nũndũ wa ajumbe ala ma Wiper. Ĩngĩ nĩmathingĩlĩla vata wa kwĩthĩa na ũmwe ta mbaĩ ya mũkamba no kana kwĩthĩa na vinya, maiweta kana mwaanĩko nũtonya kũanzya wasya wa mbaĩ na kũkũlya ene nthĩ kũneena na wasya ũmwe ĩvindanĩ twelekela ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte mwaka twathi. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.